kira yang nomor 7 itu tadi, Pirsan Dika itu. Oh, bilang. Sudah cukur. Iya, bilang. Mirip saya. Ya, 2 hari saya kudengar tanggal 20 memang, kan. 20, 22. Biasa mungkin hari Sabtu latihan pagi. Biasa latihan pagi, biasa hari Sabtu. Sekarang libur, kan, biar itu latihan. Nggak ada puling itu. Oh, itu sana puling battang 80. Memangnya kalau Kalau naturalisasi bagus, bagus juga nanti, karena dia naturalisasi nomor 31. Le'lenga toh? Iya. Marisa. Ada good time na. Nama karuppo. Tiga tanja. Besar juga, buku-buku belajar. Iya.